Aijja ekkán becá-becí dhoóñr kúcir hóbor, onorá bekkún fúnile kúci óiba. Onorár mehérbani, onorár saport, yíanollá onoráre ekkán aijja bicí dhoóñr kúcir hóbor dir. Onorá please video share goríba, zeén niki yar age goijjíla. Aijja onorár harone, siríf onorár piyar muhábbotor harone aijja zibá niki añár content monetize zibá asé, zibá niki dollar income ó, íbar mazé thiañ goler, yían onorá bekkúnoré añár torfóttu cúkuriya. Dilor sáte cúkuriya. Kiyólla yián hoilé, onorá zodi añár video no saitá, onorá zodi like, comment, share no goittá, aijja aññí ei jiníc ibár malik ói no faittám. Iín siríf onorár piyar muhábbot. Aijja zodi onorá piyar muhábbot no ditá bóli, aijja e kúcigán aññí no faitám. Lekin iín aññí faiyí de no. Allaye añáre onorár harone faabai diyé de. E hotálla moradoror mozlum bái bóinain, onorár becá-becí dilottún cúkuriya ada goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja báiyain arekkán hotá, ze báiyainúne añár video re saiyóre ekká gorí clip gorí dhákka do, onorár hañsé ekkán sual, aijja onorá yián no soó niki, onorár 2 minit, 3 minit, 1 minit, uggúa like olla, ar uggúa manúic, ar uggúa Ruáingga báiye age boçé de yián onorá no soó niki? Agor onorá zodi soór hoódde óile, video gínor mazé uggúa uggúa like goríba, ar zodi comment zodi gorá foré goríba, gorí no zanór hoódde óile uggúa share gorí diba. Yíanor mazé onorár uggúa share or harone aijja hottú hoçé uçí Allaye ainné onorár harone. E hotálla mor báiyain, onoráre ki hoiyóm, becá-becí dhoóñr kúci lager, siríf onorár ador muhábbot. Ar zará báiyain de hásorot goríyoré like comment no gorór, ó báiyain, duniyair mazé ekkán hotá yad raikba, zetodin fán onorá dilor bútottu hásorot hoó de yián no zagói, onorá añáráttu zetodin foijjonto hásorot hoó de ziníc yián dilottú neeli no zagói, etodin añára kamiyab ói no fariyum. Allaye kamiyab no goríbo, kiyólla hoó faróne, añárár bútore hásorot asé. Hásorot zedin añárár bútottu zaibói, edin incáallah añára kamiyab. Allaye añáráre kamiyab goríbo. Maincé hoó de fúinno né, sór lukor no faárottu solibó, osór lukor no somondorottú de no solibó. E hotálla mor báiyain, video lamba ói zargói, cúru óite ahéri foijjonto saiyó de yíanolla bekkúnoré cúkuriya. Ar Facebook page zibá asé, Muhammod Mujib, íbaré onorá follow goríba. Ar Muhammod Mujib 786 HYD zibá asé YouTube channel, please íbaré onorá subscribe gorí rakíba, bell icon oré sibi diba. Becá-becí onorár cúkuriya, ki hoiyóm hotá uddúa nuaiyér kúciye. E hotálla mor báiyain, YouTube channel or mazé Mujib 786 HYD zibá asé, íba óilde YouTube channel, íbaré please onorá subscribe gorí rakíba, bell icon oré sibi diba. Aññí video dhalile motor onorár hañsé notification za fán. Acá gorí añár adoror bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.